Россия. Убаастабыллаах учууталлар, төрөппүттэр, ыҥырыллыбыт ыалдьыттар, оҕо саас барахсан оскуолалыын иҥэрдэһэн, оонньоколоон-ойуоккалаан ааһар күнэ үүннэҕэ. Билии-көрүү суолунан этэҥҥэ айаннаан, оҕолор номнуо улаатан оскуоланы бүтэрэр бэлиэ күннэрин үөрүүлээх түһүлгэтигэр ыҥырарбытын көҥүллээҥ. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Павлова Оля, Павловтар түөрт оҕолоох Павловтар дьиэ кэргэттэрин бу төрдүс оҕолоро. Павлова ыҥырыллар Павлов Женя биэс оҕолоох Поповтар дьиэ кэргэттэрин иккис оҕолоро улахан уоллара. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Баишева Наташа, Баишева Наташа Баишевтар. Алта оҕолоох Баишевтар дьиэ кэргэттэрин иккис оҕолоро Тихонова Клара, Тихон алта оҕолоох Тихоновтар дьиэ кэргэттэрин кыра оҕолоро, кыыстара Уаров Вася, Уаровтар биэс оҕолоох Уаровтар дьиэ кэргэттэрин кыра уоллара. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Антонова Тоня, биэс оҕолоох Антоновтар дьиэ кэргэттэрин кыра кыыстара, төрдүс оҕолоро. Осипов Сеня, үс оҕолоох Осиповтар дьиэ кэргэттэрин кыра уоллара. Түһүлгэҕэ ыҥырыллаллар Николаева Катя, Николаев түөрт оҕолоох Николаевтар дьиэ кэргэттэрин соҕотох кыыстара, улахан оҕолоро. Степанов Саша, Степановтар түөрт оҕолоох Степановтар дьиэ кэргэттэрин улахан уоллара. Ыҥырыллаллар Федорова Сардана. Үс оҕолоох Федоровтар дьиэ кэргэттэрин иккис кыыстара, кыра кыыстара ортоку оҕолоро Яковлев Миша, Яковлевтар дьиэ кэргэттэрин кыра уоллара. Ыҥырыллаллар Иванова Марина, үс оҕолоох Ивановтар дьиэ кэргэттэрин улахан кыыстара, соҕотох кыыстара Илларионов Милан, түөрт оҕолоро Илларионовтар дьиэ кэргэттэрин иккис оҕолоро, улахан уоллара. Ыҥырыллаллар Ксенофонтова Сардана, түөрт оҕолоох Ксенофонтовтар кэргэттэрин иккис оҕолоро, улахан кыыстара. Иванов Вова, биэс оҕолоох Ивановтар дьиэ кэргэттэрин төрдүс оҕолоро, улахан уоллара. Ыҥырыллаллар Никифорова Таня, биэс оҕолоох Никифоровтар кэргэттэрин соҕотох кыыстара, иккис оҕолоро. Игнатьев Вова, Игнатьевтар дьиэ кэргэттэрин соҕотох уоллара, кыралара. Ыҥырыллаллар Савинова Наташа, Савиновтар дьиэ кэргэттэрин икки кыыстан улаханнара. Яковлев Алеша биэс оҕолоох Яковлевтар дьиэ кэргэттэрин үһүс оҕолоро, уоллара. Ыҥырыллаллар Петрова Туяра, үс оҕолоох Петровтар дьиэ кэргэттэрин улахан кыыстара. Афанасьев Петя, Биэс оҕолоох Афанасьевтар дьиэ кэргэннэрин иккис оҕолоро, улахан уоллара. Ыҥырыллаллар Фокина Лариса, Фокинаттар үс оҕолоох Фокинаттар дьиэ кэргэттэрин улахан кыыстара. Михайлов Ганя үс оҕолоох Михайловтар дьиэ кэргэттэрин иккис оҕолоро, соҕотох уоллара. Слепцова Аня биэс оҕоттон биэс оҕолоох Слепцовтар саамай улаханнара, улахан кыыстара. Савинов Алеша, Савиновтар дьиэ кэргэттэрин соҕотох уоллара. Ыҥырыллаллар Захарова Наташа, сэттэ оҕолоох Захаровтар дьиэ кэргэттэрин саамай улаханнара, улахан кыыстара. Никаноров Алик, үс оҕолоох Никаноровтар дьиэ кэргэттэрин саамай кыра уоллара. Ыҥырыллаллар Ноговицына Аня, үс оҕолоох Ноговицына дьиэ кэргэннэрин саамай кыралара, соҕотох кыыстара. Ыҥырыллаллар Иванов Слава, үс оҕолоох Ивановтар дьиэ кэргэттэрин ортоку уоллара. Ыҥырыллаллар Охлопкова Наташа. Охлопковтар дьиэ кэргэттэрин улахан оҕолоро, улахан кыыстара Данилова Алена, Даниловтар дьиэ биэс оҕолоох Даниловтар дьиэ кэргэттэрин үһүс кыыстара Николаев Дьулус, аҕыс оҕолоох Николаевтар дьиэ кэргэннэрин алтыс оҕото. Ыҥырыллаллар Федорова Туйаара, алта оҕолоох бу Федоровтар дьиэ кэргэннэрин иккис, үһүс оҕото. Ыҥырыллаллар Григорьева Вера, Григорьевтар биэс оҕолоох Григорьевтар дьиэ кэргэннэрин төрдүс оҕолоро, кыра кыыстара. Кириллин Дима алта оҕолоох Кириллина дьиэ кэргэттэрин иккис оҕото. Ыҥырыллаллар Егорова Света, Егоровтар дьиэ кэргэн үс оҕолоох Егоровтар дьиэ кэргэттэрин кыра кыыстара, ортоку оҕолоро. Иванов Илья, Ивановтар дьиэ кэргэттэрин улахан оҕолоро, уоллара. Николаева Саргы, түөрт оҕолоох Николаевтар иккис оҕолоро, улахан кыыстара. Иванов Алеша, Ивановтар дьиэ кэргэттэрин бу иккис уоллара түөрт оҕоттон Эпсиэйэп. Уонна эйиэхэ анаан Алгыс ансаамбыл оҕолоро бэйэлэрин музыкальнай эҕэрдэлэрин сиэркэ үҥкүүннэн тириэрдэллэр. Эр кэмҥитигэр биһиги баҕарыа этибит үчүгэй дьоллоох олоҕу, үчүгэй дьиэ ийэтэ, дьиэ аҕата буоларгытыгар, үчүгэй ыал буоларгытыгар, саха норуодун элбэтэргитигэр, элбэх оҕолоноргутугар, үчүгэйдик күүстээхтик үлэлииргитигэр, Саха сирин аатырдаргытыгар баҕара хаалабыт. Бары үтүөнү оҕолор! Билигин бу 44 бүтэрбит оҕолорго бүтэрбиттэрин бэлиэтин аттестат туттарыытын саҕалыыбыт. Атырыа үтүө майгылаах, элбэх табаарыстаах, дьонугар улахан көмөлөөх, айылҕаҕа сылдьарын, бултуурун сөбүлүүр. Аттестат туттарыллар Иванов Воваҕа. Вова бэрээдэктээх, табаарыстарыгар үчүгэй сыһыаннаах бастыҥ спортсмен, волейболга оскуола улуус сборнай командатын чилиэнэ, Саха ВА тэрийбит куоталаһыытыгар бастакы миэстэ, республикаҕа иккис миэстэлээх, Англияҕа фермерскэй оскуолаҕа үөрэнэн кэлбитэ. Аттестат туттарыллар Иванов Алешаҕа. Алеша элбэҕи сатыыр, үлэһит оҕо, аһынан уһанарын сөбүлүүр, оскуолаҕа учууталын Виталий Иванович салалтатынан сахалыы сувенирдары оҥорон, үлэлэринэн улууска, республикаҕа прикладной искусство быыстапкатыгар ситиһиилээхтик кыттыбыта. Аттестат туттарыллар Михайлов Ганяҕа. Маҥнайгы кылаастан үөрэх ударнига, спортсмен, волейбол оонньуурун сөбүлүүр, художественнай самодеятельность активнай кыттыылааҕа, үчүгэй үөрэҕин бэрээдэгин иһин Египеккэ путевканнан наҕараадаланан күүлэйдээн, сынньанан кэлбитэ. Аттестат туттарыллар Николаева Саргыга. Саргы кыра кылаастан үчүгэйдик үөрэнэр, кинигэ ааҕарын, уруһуйдуурун сөбүлүүр, улууска прикладной искусство быыстапкатыгар кыттыбыта, химия, биология олимпиадатын кыттан оскуола чиэһин көмүскээбитэ. Аттестат туттарыллар Савинов Алешаҕа. Алеша художественнай самодеятельность активнай кыттыылааҕа, элбэх концерка концердын күлээн киэргэппитэ, спордунан дьарыктанар, бэргэн ытааччы, волейболга оскуола сборнай командатыгар кыттыбыта, командата улууска үһүс миэстэни ылбыта. Предметнэй олимпиадалартан математикаҕа, биологияҕа, химияҕа ситиһиилээхтик кыттыбыта. Михайлов Ганя Беловьеҕа республика уонна олимпиада улууска ыытыллыбыт олимпиадаҕа активнайдык кыттыбытын иһин уонна Беловьеҕа наар биэс сыанаҕа үөрэммитин иһин ити похвальнай грамотанан наҕараадаламмыта. Билигин аттестаты туттарабыт математика группатыгар. Аттестат туттарыллар Данилова Аленаҕа. Алена үөрэх удаанньыга, кулууп иһинэн үлэлээбит драм-кружок чилиэнэ, Эркээйи диэн бу сайыҥҥы агит бригадаҕа активнай кыттыылааҕа. Дьиэҕэ үчүгэй хаһаайка ас астыырын ийэтигэр уон көмөлөһөрүн сөбүлүүр. Үчүгэй табаарыс. Аттестат туттарыллар Иванов Славаҕа. Слава спордунан дьарыктанарын сөбүлүүр, художественнай кылааһы ситиһиилээхтик бүтэрбитэ, үчүгэйдик уруһуйдуур, техниканнан үлүһүйэр, дьонугар эйэҕэс сыһыаннаах үчүгэй табаарыс. Аттестат туттарыллар Илларионов Милаҥҥа. Милан мэлдьи күлэ-үөрэ сылдьар, көрө-көрсүө майгылаах, ат успуордунан дьарыктанарын сөбүлүүр, музыканнан, техниканнан үлүһүйэр. Аттестат туттарыллар Ксенофонтова Сарданаҕа. Сардана Кэппэндээйиттэн сылдьар Кини онтон кэлэн үөрэнэн үөрэх ударнига, волейболу, баскетболу сөбүлүүр, художественнай самодеятельность активнай кыттыылааҕа, математика, физика олимпиадаларыгар оскуола чиэһин көмүскээбитэ. Ксенофонтова Сардаана похвальнай грамотаннан наҕараадаланар, математикаҕа ситиһиилэрин иһин. Аттестат туттарыллар Никифорова Таняҕа. Таня үөрэх ударнига, көрсүө сэмэй майгылаах, группа оҕолоро бу олоҕор аһара кыһаллар, иллэҥ кэмигэр баайарын, ас астыырын сөбүлүүр, үлэни таптыыр үчүгэй табаарыс. Аттестат туттарыллар Петрова Туйаараҕа. Үөрэх ударнига, музыкальнай оскуолаҕа фортепиано кылааһын быйыл ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрдэ, Сулусчаан ансаамбыл активнай кыттыылааҕа, ырыа мелодиятын айарга холонор, улуус олимпиадаларыгар нуучча тылыгар иккис, английскайга үһүс миэстэни ылаттаабыта. Английскайга гид-шоу конкурска ситиһиилээхтик кыттыбыта. Быйыл президент елкатыгар уонна саас Египеккэ баран сынньанан кэлбитэ. Туйаара эмиэ похвальнай грамотаннан нуучча тылыгар үчүгэйдик үөрэммитин иһин наҕараадаланар. Аттестат туттарыллар Савинова Наташаҕа, үөрэх ударнига, английскай тылыгар оройуоннай олимпиадаҕа үһүс миэстэлээх, музыкальнай оскуоланы фортепиано кылааһын ситиһиилээхтик бүтэрбитэ, спордунан дьарыктанарын сөбүлүүр, волейболунан таптаан дьарыктанар, былырыын Таня Иркутскайга омук тылыгар международнай лааҕырга сылдьыбыта. Наташа математика өттүгэр үчүгэйдик Туйгуннук үөрэммитин иһин похвальнай грамотаннан наҕараадаланар. Аттестат туттарыллар Семенова Ньургуянаҕа. Ньургуяна үтүө майгылаах, сэмэй, үлэни таптыыр, үөрэҕэр кыһамньылаах, күлэ-үөрэ сылдьар табаарыс. Бүгүн кыайан кэлбэтэхтэр. Кэлэллэр да? Аттестат туттарыллар Слепцова Аняҕа. Үөрэх удаанньыга улууска математика олимпиадатыгар үһүс миэстэлээх, информатикаҕа эмиэ үһүс миэстэлээх, спордунан дьарыктанарын сөбүлүүр, ордук волейболунан, баскетболунан дьарыктанар. Элбэҕи билиэн-көрүөн баҕалаах, группа олоҕор мэлдьи кыттар, эппиэтинэстээх, эрэллээх доҕор. Эмиэ математикаҕа ситиһиилэрин иһин Аня похвальнай грамоталаах. Аттестат туттарыллар Федорова Сарданаҕа. Үөрэх ударнига, художественнай кылааһы ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрбитэ, аһара үчүгэйдик туойар, иллэҥ кэмигэр астыырын, кинигэ ааҕарын, музыка истэрин сөбүлүүр, группа олоҕор мэлдьи кыттар, эйэҕэс майгылаах табаарыс. Аттестат туттарыллар Яковлева Маринаҕа. Үөрэх ударнига, музыкальнай оскуолаҕа фортепиано кылааһын ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрдэ, Сулусчаан ансаамбылга активнай кыттыылааҕа, ырыаһыт, ырыа суруйар, оскуолаҕа нэһилиэк олоҕор активнайдык кыттар, эппиэтинэстээх, спордунан дьарыктанарын сөбүлүүр улуус олимпиадаларын кыттыылааҕа. Яковлева Марианна эмиэ математика өттүгэр ситиһиилэрин иһин похвальнай грамотаннан наҕараадаланар. Аттестат туттарыллар Яковлев Мишаҕа. Оскуоланы ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрдэ, спордунан дьарыктанарын сөбүлүүр, музей иһинэн тэриллибит ыччат Саһарҕа хоптото диэн кулуубугар кыттар, көрсүө сэмэй майгылаах дьоҥҥо эйэҕэс сыһыаннаах группа олоҕор мэлдьи ыалдьар эрэллээх табаарыс. Аттестат туттарыллар гуманитарнай группаҕа Иванова Маринаҕа оскуола биир бастыҥ үөрэнээччитэ, активистка, АТБ активнай кыттыылааҕа, спортсменка, кыра кылаастан оскуоланы бүтэриэр дылы араас олимпиадаларга кыттан оскуолатын чиэһин элбэхтик көмүскээбитэ. Бу оскуола саха тылыгар икки сыл быһа бириистээх миэстэни ылаттаабыта, нуучча омук тылын олимпиадаларыгар кыттыбыта. Иллэҥ кэмигэр кинигэ ааҕарын, хоһоон суруйарын сөбүлүүр. Марина бу саха тылыгар уонна нуучча тылыгар үчүгэйдик үөрэммитин иһин грамотаннан наҕараадаланар. Аттестат туттарыллар Павлова Ольгаҕа оскуола бастыҥ спортсменката уонна активиһа, первый разрядтаах кикбоксер, Улууска үс төгүллээх чемпионка, Якутскайга буолбут юниордар күрэхтэһиилэригэр иккис миэстэни ылбыта. Нуучча тылын курсовой олимпиадатыгар үһүс миэстэлээх хореографическай кылааһы бүтэрбит, аатын туйаан хатаран милиционер буолуон баҕалар, баҕарар. Артистар туттарыллар Антонова Тоняҕа. Үөрэҕэр үчүгэй, оһуохай тойук куонкурустарын призера, художественнай самодеятельность активнай кыттыылааҕа, Онтун иһин океан лааҕырга сынньанан кэлбитэ, иллэҥ кэмигэр нарын ырыалары истэрин, ыллыырын сөбүлүүр. Саха тылын учуутала буолар баҕалаах, саха тылыгар улууска олимпиада кыттыылааҕа. Аттестат туттарыллар Тихонова Клараҕа. Спортсменка бастыҥ спортивнай көрдөрүүлэрин иһин үчүгэй уонна үчүгэй үөрэҕин иһин Элбэх грамоталаах, атыбах киинэ кыттыылааҕа, иллэҥ кэмигэр кинигэ ааҕарын, ас астыырын, музыка истэрин сөбүлүүр. Учуутал буолар баҕалаах. Аттестат туттарыллар Ноговицына Аняҕа. Үөрэҕэр үчүгэй, оһуохай, тойук конкурстарын призера, оройуоҥҥа первэй миэстэлээх бастыҥ оһуохайдьыт, Художественнай самодеятельность активнай кыттыылааҕа, иллэҥ кэмигэр иистэнэрин, астыырын, ааҕарын сөбүлүүр. Учуутал буолар баҕалаах. Ноговицына Аня национальнай культураҕа бу үчүгэй ситиһиилэрин иһин похвальнай грамотанан наҕараадаланна. Аттестат туттарыллар Охлопкова Наташаҕа. Наташа үчүгэй үөрэнээччи, үөрэҕэр кыра эрдэҕиттэн кыһаллыгас, көрсүө майгылаах, Хас да төгүл олимпиадаларга кыттыбыта, Эккор пресс-бөлөх активнай кыттыылааҕа. Быйыл Швейцарияҕа оҕо киинэтин фестивалыгар баран кыттан кэлбитэ. Журналист, журналист буолуон баҕалаах. Аттестат туттарыллар Баишева Наташаҕа көрсүө, сэмэй майгылаах, эрэллээх табаарыс, кыһаллыгас, Оройуоннааҕы краеведческай конференцияҕа кыттыбыта, Эккор пресс-бөлөх корреспондена, саха тылын учуутала буолар баҕалаах. Аттестат туттарыллар Николаева Катяҕа. Катя оһуохайдьыт, тойуксут, художественнай самодеятельность активнай кыттыылааҕа, Эдкор пресс-бөлөх активнай корреспондена, оройуоннааҕы краеведческай конференция призера, ситии-хотуу сытыы-хотуу эйэҕэс-сайаҕас табаарыс, журналист буолуон баҕалаах. Аттестат туттарыллар Егорова Светаҕа. Света көрсүө сэмэй майгылаах, атыбы активнай кыттыылааҕа, Алгыс ансаамбыл биир бастыҥ үҥкүүһүтэ, олоҕун үҥкүүгэ анаан культура колледжын хореографическай отделениетыгар туттарсар баҕалаах, художественнай самодеятельность активнай кыттыылааҕа. Аттестат туттарыллар Уаров Васяҕа. Вася сытыы-хотуу, эйэҕэс-сайаҕас табаарыс, эрэллээх доҕор, оскуолаҕа атыбытын активнай кыттыылааҕа, эскорт пресс бөлөх корреспондена, иллэҥ бириэмэтигэр бултуурун олус сөбүлүүр, журналист буолуон баҕалаах. Аттестат туттарыллар Яковлев Алешаҕа. Алеша көнө, көрсүө, киэҥ-холку майгылаах, эйэҕэс, сэмэй, эрэллээх табаарыс. Кини боксанан дьарыктаммыта, оройуоҥҥа чемпионнаабыта, нууччалыы кинигэлэри ааҕарын олус сөбүлүүр, юрист буолуон баҕалаах. Аттестат туттарыллар Федорова Туйаараҕа. Көнө, көрсүө майгылаах, сэмэй, эрэллээх доҕор, кыһаллыгас, олус үлэһит, дьиэ кэргэн тутаах киһитэ, Алгыс ансаамбыл биир бастыҥ үҥкүүһүтэ, художественнай самодеятельность активнай кыттыылааҕа, иллэҥ кэмигэр ас астыырын, дьиэҕэ үлэлиирин, музыка истэрин сөбүлүүр. Аттестат туттарыллар Иванов Ильяҕа. Илья көнө көрсүө, сэмэй, киэҥ-холку майгылаах эйэҕэс табаарыс. Эрэллээх доҕор, үлэһит үтүөтэ майгылаах бастыҥа, иллэҥ кэмигэр дьиэҕэ үлэлиирин, музыка истэрин, табаарыстарын кытта араас тиэмэҕэ сэһэргэһэрин сөбүлүүр. Бу билигин төрөппүттэр ааттарыттан эһиэхэ музыкальнай эҕэрдэтин тиэрдэр Ефим Яковлевич. Баишев Ефим Яковлевич. Аттестат туттарыллар Семенова Ньургуянаҕа. Математическай группа. Ньургуйаана үтүө майгылаах, сэмэй, үлэни таптыыр, үөрэҕэр кыһамньылаах, күлэ, үөрэ сылдьар табаарыс. Аттестат туттарыллар Григорьева Вероника Викторовнаҕа. Дьэрэ Ефим Яковлевич музыкальнай эҕэрдэтин истиҥ эрэ. Мин эмиэ оҕолорбун, оҕолору барыларын эмиэ эҕэрдэлиибин бу үөрүүлээх күҥҥүтүнэн уонна эһиэхэ сай хатыҥда сайына түһүүллэр диэн ырыыныллар. Алаһын саатын таптанар, Угуйа тураллар хатыҥнар. Аттестат туттарыллар Захарова Наталья Викторовнаҕа. Наташа оскуола общественнай олоҕор активнайдык кыттар, ыал улахан оҕото буолан дьиэҕэ тутаах үлэһит, баҕа санаата милиция буолуон баҕарар. Аттестат туттарыллар Игнатьев Владимир Егоровичка. Вова кылааһыгар биир бастыҥ үөрэнээччи, общественнай үлэҕэ активнайдык кыттар. Кини волейбол секциятыгар дьарыктанар оскуола чиэһин бу волейболга элбэхтик көмүскээбитэ. Аттестат туттарыллар Кириллин Дмитрий Борисовичка. Дима оскуола биир бастыҥ спортсмена, биир бастыҥ сирдэригэр дьарыктанар элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттыбыта, Дьокуускай куоракка баран бу призер буолан кэлбитэ. Аттестат туттарыллар Никаноров Алкивиад Николаевичка. Алик үчүгэй спортсмен, кыра кылаастан көҥүл тустуунан дьарыктанар, оройуоҥҥа хас уонна оскуола чиэһин бу тустууга элбэхтик көмүскээбитэ. Оройуоҥҥа чемпион аатын ылбыта. Аттестат туттарыллар Никифоров Иван Виссарионовичка. Ваня оскуола общественнай олоҕор активнайдык кыттар, үөрэҕэр кыһамньылаахтык сыһыаннаһар, Ол да иһин быйыл күһүн Англияҕа баран үөрэнэн кэлбитэ. Төрөппүттэр ааттарыттан эһигини эҕэрдэлиэҕэ Светлана Петровна Афанасьева. Күндү биһиги оҕолорбут, биһиги көмүскүү-таахтарбыт, эһиги бүгүҥҥү күнтэн ыла бэйэҕит эмиэ туспа суоллаах-иистээх улахан дьон буолан буолар суолга үктэнэн эрэҕит. Онон биһиги бу ийэлэр, аҕалар, эбэлэр, эһэлэр ааттарыттан баҕарыа этибит эһиэхэ иннигит мэлдьи сырдык, ыраас, ситиһиигит элбэх уонна куруук мэлдьи доруобай буолан эһиги баҕа санааҕыт куруук туола туруохтун диэн. Ото биһиэхэ эһиги төһө баҕарар 11 да кылааһы бүтэрбиккит, студент да буолбуккут иһин, ийэ-аҕа да буолбуккут иһин, биһиги сүрэхпитигэр эһиги мэлдьи биһиэхэ, биһиги дьаахтарбыт, биһиги окоолойдорбут буоларбыт быһыытынан эһиэхэ мин төрөппүттэр ааттарыттан бэлэхтиэхпин баҕарабын, окоолойдоон окоолой диэн музыкальнай эҕэрдэбин. Эрдэ туран мичилүөрэн, эмсэх курдук бииргэ сылдьар, оҥой-соҥой тэһэ көрөн, оҕо буолан оонньуу сылдьар. Биһиги ким баһарый, кини аата ким мэһэтэй, окко-окко-окколой, окколойдон окколой. Мытык курдук сирэй дона, быччык курдук етес дона, быга сылдьар кыһыл тыллаах, хамсыы хаамар хара хастаах, хайаларын быгаһанай, хантан кэлбит сыычаҕай, окко окко окколой, окколойдон окколой. Эһэ соһор этэ сыһар, кыра кыыма киммэһэтэй, эһэ күнэ этэ ыйа, дьиэҕэ тэтэрэ киммэһэтэй, биһи дьиэҕэ ким баһарый, кини аата киммэһэтэй, окко окко оккой, оккойдон окколой, биһи дьиэҕэ ким баһарый, хантан кэлбит чыычааҕый, окко окко оккой, оккойдон окколой. туттарыллар Николаев Дьулустан Афанасьевичка. Дьулус сэмэй табаарыс оскуола общественнай олоҕор активнайдык кыттар спортсмен, баскетболга оскуола чиэһин элбэхтик көмүскээбитэ. Аттестат туттарыллар Павлов Евгений Егоровичка. Женя дьиэҕэ-уокка сүрүн көмөлөһөөччү, оскуола общественнай олоҕор активнайдык кыттар, үөрэҕэр кыһамньылаахтык сыһыаннаһар спортсмен, боксанан дьарыктаммыта, онтон кэнники сылларга волейболунан дьарыктанар. Аттестат туттарыллар Осипов Семен Семеновичка. Сеня оскуола общественнай олоҕор активнайдык кыттар, өр сылларга бокса сессиятыгар дьарыктаммыта, оройуоҥҥа зонаҕа бастаабыта. Аттестат туттарыллар Степанов Александр Станиславовичка. Саша кылаас биир бастыҥ үөрэнээччитэ, общественнай олоххо активнайдык кыттар, экологическай хамсааһын активиһа, экологическай конференцияҕа кыттан биһирэбил ылбыта. Аттестат туттарыллар Петров Александр Юрьевичка. Юра бастыҥ спортсмен, волейболунан дьарыктанарын сөбүлүүр, оскуола чиэһин элбэхтик бу көрүҥҥэ көмүскэспитэ, үчүгэй, сэмэй табаарыс. Аттестат туттарыллар Семенова Мария Сергеевнаҕа. Маша көнө майгылаах, үөрэҕэр кыһаллыгас, оскуола общественнай олоҕор активнайдык кыттар. Кини бу группаҕа биир бастыҥ үөрэнээччи. Аттестат туттарыллар Евсеев Коляҕа. Коля бу техниканан техникаҕа олус дьоҕурдаах, сэмэй, эйэҕэс табаарыс. Коля экстерна экзаменнарын туттаран ити 11 кылааһы быйыл бүтэрдэ. Эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит төрөппүттэр ааттарыттан Петровтар дьиэ кэргэттэригэр. Күндү оҕолору, эһигини бүгүн үөрүүлээх олоххутугар бастакы улахан бырааһынньыккытынан итиитик истиҥник Петровтар дьиэ кэргэттэрин аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Баҕарабыт эһиэхэ дьолу-соргуну, улахан тапталы уонна эһиэхэ куруук таптал уота олоххутугар сырдык сулус буолан ыйа турдун диэн таптал туһунан ырыаны эһиэхэ бэлэхтиибит. Бөһүөлэк чуҥкурда, уутуйда, Тыаларай мэниктэн сүрэлиир, Хараҥа тыаһа суох хаһылыйда, Бүтүннүк уоттара түрүммүт. Остуолга бүттүһэн олорон, Кыыс олго таптыырын суруйар, Мин күндү, мин күннээх доҕорум, Уонна дьэ тутуйбэт урайар, Элбэҕи суруйан барар, Иннэҕин кистэлин эрэлин, Элбэҕи кэл баҕарар, Инники орэлин кэскилин, Сыстатан суругун суруйбат, Мынчаран утуйбат, Олулга киирбит тапталым, Сырудар эппэккэ хаалбытым. Бөһүөлэк чуҥкурда, утуйда, Тыаларай мэниктэр сүрэлиир, Хараҥа тыаһа суох халыйда, Бүтүннүү уоттара сириннин, Остуолга бүттүһэн олорон, Кыыс-олго таптыырын суруйар, Мин күндүм миҥнээх доҕорум. Манна дьэ дурайар. Эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит нэһилиэк баһылыгар Александр Николаевичка. Күндү оскуоланы бүтэрээччи оҕолор, төрөппүттэр, учууталлар, иитээччилэр бүгүн биһиги оҕолорбутун Хаҥа уол аартыгар үктэн эрэбит. Бу үөрүүлээхинэн мин эһигитини Элгээйи нэһилиэгин администрациятын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээх. Элгээйи нэһилиэгин оҕолоругар бу үөрүүлээх түгэнинэн уонна оскуоланы бүтэрбиттэригэр кинилэри хайа өттүнэн өйүүр сыалтан Биһиги Элгээйи дьаһалтата кинилэргэ хас биирдиилэригэр эмиэ былырыыҥҥы курдук акционернай компания Туймаада Дайман иккилии акциятын бэлэхтиибит. Акциятын былырыыҥҥы сыаната 500 тыһыынчата билигин ыталла иһилбэппит. Онон билэҥҥэ аһыҥ мөлүйүөнтэн тахса уже баар, онтугутун кэлин ылыаххыт. Оформлениетын бу Трифонова Августина Семеновнаҕа банкет кэнниттэн хастын игин оформляйдаан оҥостон аһарын уонна аҕаламмыт төрөппүттэргэ да туттартыахпыт. Уонна манна даҕатын этиэххэ наада нэһилиэк уһулуччу талааннаах оҕолорун өйүүр сыалтан уонна оҕолорбут үөрэхтээх дьон, үчүгэй дьон буолан инники кэрэҕэ дьулуһа, дьаныһа турдуннар диэн эмиэ соторутааҕыта мин дьаһалым таххан турар. Ол онно хас ый аайы ый аайы биэс оҕоҕо ахсыс, тохсус, онус кылаас оҕолоругар, быйылгы үөрэх дьылын оҕолоругар биэс оҕону быыбаркалаан ылан баран, хас ый аайы 87 тыһыынча түмэһэх истипиэндийэ, администрация истипиэндийэтин биэс оҕоҕо биэрэбит. Бу условиятын это Клим Балайста оҥоруохтара. Билигин бу кэлэр сылтан оҕолор аныгыскы холур 11 онус уонна тохсус кылаас оҕолоруттан ким түбэһэр ол биэс киһи оҕо ый аайы биһи бухгалтериябыттан кэлэн хамнас курдук ылыахтара. Ол үчүгэйдик үөрэнэллэрин туһугар. Уонна үс оҕо культураҕа, үс оҕо спорка эмиэ атаһык түмүгүнэн эмиэ премияланыахтара. Онтон билигин пока сүүстүү тыһыынча, онтон имперация хуотугар ханна буолар этибиллибэт. Итинник атын эһиги бу оҕолорбутун хайа өттүнэн өйөөн, олох ааттыгар үктэнэрэ сатыыбыт. Ону этэн туран, бу оҕолорбутугар өссө төгүл дьолу, соргуну баҕарыаххын. Кэпсэннэриттэн кэлэн үөрэммит оҕолор төрөппүттэрин ааттарыттан эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит Раиса Никифоровна. Күндү учууталлар, төрөппүттэр, оҕолор, бүгүн биһиги оҕолорбут оскуоланан кэлэн олох аатыгар үктэнэ, үктэнэ, үктэннэ, үктэнэр күннэрэ үүннэ. Оҕолорбутун ситии-хотуу аттестатын ылбыккытынан эҕэрдэлиибит. Сыраларын биэрэн үөрэппит, иитэлээбит учууталларбытын Кэппэндээйи төрөппүттэрин ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Төрөппүттэр ааттарыттан эһигини эҕэрдэлииригэр көрдөһөбүт. Төрөппүт Владимир Кузьмичтан. Күндү олорбутун барыгытын биһиги онуоктар дьиэ аргыһын булунан ити инникилэр да эппиттэрин курдук дьоһуннаах Элгээйи ыаллара буоларгытыгар баарыбыт эрдэттэн. Ону туран биһиги уолбут ол хотуга Хоту дойдуга Ки маҥан хаарын киллэрки куйаар, Баһатар бар бар бар, бараммат хаардаһа хаар, тамаһайан, тамайан табакамайнар. Оттургун дии саһаман, таймыктаҕайаһаны таптаатымын баттан. Баһдар бар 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 бар, баһараммат хаарда хаар тамаһайан, тамаран табата майанна. Бүтэрээччилэр ааттарыттан тыл ылар Никифоров Ваня. Күндү учууталларбыт баҕарабыт иһиэхэ ыстаал доруобуйаны үлэҕитигэр ситиһиилэри уһун дьоллоох олоҕу аҕарданы кытта 11 кылаас коллектива. Оскуолаларыгар чаһыы бэлэхтээтилэр. Сахаҕа кыталык айыы ытык кыыла. Айыылар орто дойду дьонугар кыталык буолан көстөллөр. Былыр айыы дьоно алҕаан баран айах туттахтарына, айылҕа хаан аймаҕа аҕыс кыталык буолан айыы дьонун айхаллаах түһүлгэлэрин анааран ааһаллара эбитэ үһү. Бүгүн эһиэхэ биһиги алгыстарбыт кыталык үҥкүүтүн толоруохтара. хачаҕайдаһар күммүт. Кинилэр оскуолаларыгар үөрэммит бэлиэлэрин бу сэргэ оҥороннор туруорар баҕалаах кэллилэр. Онон билигин сэргэ туруорарга бу иһигэр киирэн мустарбытыгар. Төрөппүттэр, учууталлар, иитээччилэр уонна Элгээйи нэһилиэгин общественноһа эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн оҕолорбут ойор-көтөр оҕо саастара ааһан оскуоланы бүтэрэн олох суолугар үктэнэн үөрүүлээх күннэригэр күннэрин бэлиэтии тураргытынан эһигини оҕолору үөрэппит уонна бу оҕолор төрөппүттэрин үөрэппит эһээҕит аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Оҕолор үйэбит, бириэмэбит уларыйан иһэр Эдэрдэр, эһиги кэмҥит эргийдэ, иннигитин, кэннигитин мананымаҥ, эппэк кэлэҕэй буолумаҥ, туох санаалааххытын, туох олоххо киллэрэр өйдөөххүтүн барытын үлэлээн, үөрэнэн олоххо киллэриигэ охсуһарга бэлэм буолуҥ. Аан дойду Аан дойдуну арҕаран, ааттаахтардыын анньыһан, самнан биэрбэт саргылаах саха ыччата уостан биэрбэт, уҕараабат күүстээх урааҥхай оҕолоро дэтиҥ. Эһиги инники өттүгэр үөрэнэн, Үлэлээн, Түүкэ биирис үйэҕэ олоруохпут, Түүкэ биирис үйэҕэ саха эдэр ыччата сайдыаҕа, саҥа кэмҥэ олоруоҕа, саҥаны кэрэни айыаҕа диэн биһиги Аал уотун иккитэ чүүччү ыланан аалык чанчык күл тэллэх көмөр сыттык көмүнньүк суорҕан бырдьа ытык хатан сэмиэйэ Амтаннаах айыы аһынан аһатан тураммын ааттаһан көрдөһөн эрэбин. Аһыныгас санаалаах айыым дьонноро айан таһаарбыт аймах билэ оҕолорбут бүгүн Ойор-көтөр оҕо саастара ааһан оскуоланы бүтэрэн олох суолугар үктэнэр күннэригэр оскуолаларыгар өйдөбүнньүк бэлиэни туруорар үөрүүлээх күннэригэр айыы аһын амтаннааҕынан аһатан ааттастаҕым, көрдөстөҕүм буоллун. Көмүскэстээх санаалаах күн улууһун оҕолорун аал уотум иччитэ үйэ саастарын тухханы итиигинэн илгийэ сылааскынан сылаанньыта сырыт. Уонна бу өйдөбүнньүк сэргэни өрө анньан туруоран оскуолаҕытыгар эһиги үтүө өйдөбүнньүгү хааллараҕыт. Эйиҥ эрэ оҕолор итиннэ аччыта тамнаан сиэллэ быраҕын Күҥҥүтүгэр 11 кылааһы бүтэрэн олох суолугар үктэнэр күҥҥүтүгэр оскуолаҕытыгар үйэ-саас тухары өйдөбүнньүк буоллун диэҥҥит Өйдүү-саныы сылдьар үйэлээх бэлиэни аллараҥҥыт Үүнэр ыччаттаргыт үөрэх бастыҥын үөрэнэҥҥит үлэ үтүөтүн үлэлэҥҥит үүнэр үйэҕэ Кэрэ оҕолорбут өйдөбүнньүк бэлиэлэрин сэргэлэрин туруоран бүттүлэр. Орто дойду дьонун оҥорор аналлаах оҕолорум барахсаттар, олоҕу уһансар оҥкуллаах аартыктар сананаарыҥ, кыралары харайыҥ, кыамматтары аһыныҥ. Айыы күннээх үөрэҕэ арыллыбыт суолунан айхаллаан айаннааҥ, киэҥ кэскил кэргэнин анньыҥ, эппитиҥ сүрэххитигэр иҥтин, саҥарбытым куккутун саргылыы турдун, айхал, мичил. Эһиэхэ барыгытыгар дьолу-соргуну баҕарабыт, манан дьоро күммүт үөрүүлээх чааһа бүтэр. Билигин айылҕа буккулла илигинэ бары хаартыскаҕа түһэбит, группаннан итиннэ группаннан бастаан түһэбит, онтон биологтар, математиктар бииргэ түһэллэр уонна бумнар, общеобразовательнайдар. Оскуола юбилейыгар хаартыскаҕыт хаалыаҕа, онон чэ кытаатыҥ. Федерациялары эһигини бу үөрүүлээх көмөтүнэн олох маҥнайгы аахсыйаларыттан көмөтүнэн итиитэ истиҥник эҕэрдэлиибин. Эйиэхэ баҕарабын дуйгун туйгун доруобуйаны уонна туруоруммут бэйэҕит иннигитигэр туруоруммут соруккутун чиэстээхтик этиһиэхтэрэ диэммин эрэлбин тиэрдэбин. Маҥнайгы кылааска үөрэппит оҕолорбор уонна бары выпускниктары барыгытыгар баҕарабын эһиги анаабыт санааҕыт туоллун. Дьулуһан дьулуһугут иттин, олоххо тардыһыылаах, үтүө санаалаах, бастыҥ дисциплиналаах, үлэни сөбүлүүр дьоннор буола улаатаргытыгар баҕарабын. Умнумаҥ төрөөбүт дойдугутун, ол эһиги олоххут силискит. Төһөннөн сибээстээххит төһөччөннөн олох өссөнөн уһуйуоххут диэн кэс тылын этиэҕэ. Нэһилиэкпит баһылыга Александр Николаевич Миронов. Оскуолаҕа үөрэнэн ааспытым. Маны-манан биир өйдүөххэ оҕолор Хаһан баҕарар, ханна баҕарар иччибиккитин, төрөөбүт дойдубутун хаһан даҕаны умнубат, төрөөбүт илгитин эргийэн, киниэхэ итии сылаас анааларгытын ууран, кини чэлгийэ сайдарын туһугар куруук Аныы уонна кини туһугар үлэлиир-хамсыыр курдук кини туһугар үрдүк үчүгэй үөрэхтэри ылан туһалаах үлэннэн дьарыгырар туһугар эһиги бу күнтэн ыла Эһиги бука бары үөрэхтээх дьон буолбатаххытын, хаһан баҕарар үлэ киһини киэргэтэр. Онон ханна баҕарар ыттаргыт, ханна баҕарар тиийдэргит үлэһит буола үлэлии үөрэниэххэ наада. Оттон дьэ бу Кирилл Павловичтыын бу уйуҥкуттан саҕалаан профильнай воспитание иитиигэ аналыы киирэн, аналыы үлэлээн эрэбит. Онон манна күһүн эми онно-манна баран ыгалана сылдьыбакка дойдубутугар, Элгээйигитигэр кэлэҥҥит манна үлэлиир-хамныыр курдук көрөххүт тэриниэн наада. Или бука бары үөрэххэ киирдэххитинэ, ол эмиэ үчүгэй. Онон ким үөрэххэ киирбэтэх, кыбыстыбакка, ким үлэлиэн баҕалаах, манна биһиэхэ, миэхэ, Элгээйигэ кэлэҥҥит үлэ туһунан кэпсэтиэххэ наада. Онон куруук үлэни көрдөөн, бу мин үлэһит киһи буоламмын, бэйэм олохпун оҥостунабын диэн толкуйдаах буолуохтааххыт. Кимиэхэ даҕаны һэлээннэнэн эбэҕитигэр, эһэҕитигэр, маамаҕытыгар, ийэҕитигэр, аҕаҕытыгар һэлээннээбэккэ, биһи бэйэбит дьон буолуохтаахпыт диэн, киһи буолуохтаахпыт диэн, биһи олохпутун бэйэбит киэргэтиэхтээхпит диэн тураҥҥыт олоххутун оннук оҥостуохтааххыт. Онон баҕарабын эһиэхэ олох саҥа аартыгар бары үчүгэйи, бары үтүөлэри уонна ситиһиини. Павла Василий Васильевич дииллэр. Василий Иванович дииллэр. Саха Чапаева кытылар. Степанович. Степанович деді да? Кирилл Васильевич аат тойоноҕото Павлов Василий Степанович деді. Иккитэ тайгатан өппилиис хаалар. Ото дьэ оҕолорбут араас хайысхалаахтарга тахтарга туохтанан үөрэннигит улуннар биологтара, математиктар, онно общеобразовательнай дьон Дьэ, биологтар, биологтар эрэ буолар. Биир вопрос биэрэбин. Харыйа уонна бэс төгүрүк кыл тоҕо күөх турарый? Биолог учууталларыттан уратылар бары эппиэттэһэҕит. Иннэлэ. Ой, иннэтэ, иннэлэ, туох баар иннэлээх турары. Тоҕо хэбиттээх түспэти, киистэтэ түспэти тоҕо хандарбат, тоҕо төгүрүк кыл күөх турары. Биологтаргыт манаана ким эппиэти биэрэн диэн дьэ кэтэһэн олороллор. Эрэ оҕолор, төрөппүттэр. Күөх турар хардарыйбат, тоҕо хардарыйбатый? Тоҕо хардарыйалларый? Тоҕо ким хардарыйбатый? Арина научная тыллар хлорофилл Это хаос кэлиэхэй. Билигин көрөн Историктар билэллэр. Кини ис туругар тылыыта таһаатын структурата олох атын. Пората кыраҕас алиен уута кыайын көппөт буолуохтаахпыт Татьяна Николаевна. Төрөппүттэр ааттарыттан билигин оҕолоругар анаан кэс тылын этиэҕэ Владимир Кузьмич. Оҕолорбутун Өскө баҕана сирин курдук ордук сылын бүтэрбиккитинэн ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Ону биһиги төрөппүттэр бука бары эһиги учууталларгытыгар эһигини үөрэйдээн, иитэн-үөрэтэн, өйгүтүн хойуннаран таһаарбыттарыгар улахан махтал. Билигин этэргин инники өттүгэр туох баар олоххо дьэмэрбитин, хайдах киһи булуохтаахпытын барыта бэйэҕит иитиһэр баар. Ити элбэхтик эттилэр. Онон дьэ астыҥыттан диэбиккэ астыҥыттан хаҕалааннык, үчүгэйдик толкуйданан бараннык, оҕолоох ааттыыр үктэбинэн быһыытынан бэйэҕит да таптыыр идэҕитин ханна бараргытын тугу эрниэхтээххитин уже быһаарынан гынан. Тулуурдаахтык инники диэки баран иһиҥ диэн алгыыбын. Дьэ, туох диэхпитий, баарын ыллаабытым билигин баяммыт кэлбитэ да буолсу, Хаалаабыппын. Дьэ, манна олорго яатыллар, куорунан да түшө баар, оннан ыгырыылары минимия дьаха нөбүлүүр, биһиэнэ бардор бырыргы, нэри кэннинэ аан диэ бу курдук Ону куруук били куруук биирин бири эмэҕэ тренер курдук. Онон мин наоборот дьэ оҕолорбуттан көрдөһүөм этэ. Давай төрөппүттэргитин бүгүн эһиги именно биһигини мөртүн көрөтүм, биһиги истээччи буолуохпут. О чэй эһэ истэбит, эһиги ыллаан туойун көрүлээн ыллаан. Ону көрдө. Ону дьэ давай баһаалыста биир тартара мин форум диэн курдук современный оҕо серията. Чобугуну аҕалады. Аннар. Баянның тылын бүтөччү оҕолордор. Биһиги төрөппүттэрэ төнөнүөн хаһан орто оскуоланы бүтэрэн биһиги аҕа билигин 11 кылаас биһиги аҕа 10 кылаас диэн төрөппүттэр умнуллубат 10 кылаас диэн ырыаны оскуоланы тутардыаххай. Конечно, мен хатырнааттарын билэбит, потому что Платон Серженовская кинерганан сүрдээх үчүгэй иһирэх хоһооннордо просто олох дьэ киһи астынан ааҕар, сөбүлээн ааҕар хоһооннордор. Бүөкүлэ, Татыйыына, Өрүүнэ чэрэ. Бүөкүлэ, конечно, да. Йокулар Алексеевна, эти заречный үс улахан оройуоннартан Таатта, Мэҥэ Хаҥалас, Чурапчы улуустарыттан төрүттээх кэргэннэнэн, бары кэргэннэригэр буоланнар төлөөн испиттэрэ. Дьэ таабыр кытыа киирэххэй. Таабыр кытыа чэпчэки оҕу Таатта кыыһа таах дьиэлээҕи диэн. Тарбаҕан. Молодец, тарбаҕан. Антонова Тоня таабырыҥҥа тэҥнээҕин баарыгытна. Тарбаҕан. Анна Иннокентьевна Кириллина. Үөрэнээччилэрим эһигини оскуоланы бүтэрбит үөрүүлээх күнүнэн Эһиэхэ бары учууталлар Үөрэхтээх, үлэһит дьон буоларгытыгар баҕарабын. Эһиги үөрэхтээх, үчүгэй дьон буолан ааккыт ааттаннаҕына, үчүгэй сонуннар, сурахтар кэллэхтэринэ, төрөппүттэргитин кытта тэҥҥэ биһиги үөрэбит, биһиги киэн туттабыт. Онон күндү оҕолорбут, эһиги кытаатан үөрэниҥ, үлэлээн, үчүгэй дьон буолар туһугар хаһан баҕарар үчүгэйгэ эрэ тардыһар туһугар сылдьаргытыгар биһиги баҕарабыт. Уон сылы быһа этэн, тыынан, үчүгэй буолуҥ диэн этэ сатаатыбыт. Онон саха оҕолоро буоларгыт быһыытынан туох үчүгэйин, туох куһаҕанын арааран үчүгэйгэ тардыһар буоллаххытына дьон буолуоххут. Хаһан баҕарар куһаҕаҥҥа тардыһар киһи куһаҕан буолар диэн мин эһиэхэ куруук этэбин. Сахалар ону ботугураан этэллэр. Куһаҕаны билэ-билэ куһаҕаҥҥа тардыһар киһини ботугураан кэпсэтэллэр. Бу Киһи буолбакка тардан дьэ бу эрэйдээх оннук буолбут, маннык буолбут диэн. Онон эһиги туох баар кыаххытын туһанан, үлэлээн, үөрэнэн, кэргэннэнэн, оҕолонон, үчүгэй дьон буоларгыт туһугар учууталлар бары баҕарабыт. Виссарион Никифоров төрөппүт таайдар. Күөл саҕа үрүҥ санаа курдук диэн. Билигин кыргыттар ааттарыттан, оҕолор ааттарыттан тылы биэриэххэйин Тоня Антонова. Мин Кирасакина Петровна улахан тиэрдэбин. Уонна бу бастакы учууталбар Рожина Александра Спиридоновнаҕа уонна Тамара Гаврильевнаҕа эмиэ. Кинилэргэ баҕарыам этэ чэгиэн-чэбдик доруобуйаны уонна үлэлэригэр үрдүк ситиһиилэри уонна тус олохторугар дьолу-соргуну. Мукаан эҕэрдэ Сулаан эҕэрдэ Иккыласпын сонньуйан кэрэбин, үчүгэй даҕаны үөрэнэр үлэлиир эдэр саас оҕо саас кэмнэри быраай бүөн быраай үөрэммит оскуолам Ама мин умнам доо эһэйигин быраай бүөн быраай үөрэммит оскуолам Ама мин умнам доо эһэйигин Маҥнайгы кылааска ыарахан да этэ сумкабын соһоммун атахпын сыһарым Барҕа баай махталбын тирдэбин эһиэхэ, үтүөҕэ үөрэппит мин дьоммор быраай диэн быраай үөрэммит оскуолам ама мин умнам да эйигин быраай диэн быраай үөрэммит оскуолам ама мин умнам. Ондо эйиги. Тоня молодец, итинник санааҕын этэн тыллаах туойан, олох харса боккулуохха наада. Билигин тылы биэриэххэйиҥ, оҕолоругар анаан кырдьаҕастар ааттарыттан, эһээлэр эбээлэр ааттарыттан тылы этиэҕэ Матрена Егоровна. 11 сыл устата ыранаһан үөрэммит оҕолор быйыл бу бүтэрэннэр үөрэх аартыгар киирээри тураллар. Онон оҕолор туох баар күүскүтүн үөрэххэ угааммыта. Уонна уолаттар да буоллун, кыргыттар да буоллун хаһан баҕарар үөрэх туһалаах, онон үөрэхтээх дьон буоларгытынан хайа баҕарар дойдуга иһиэххитин дэһэр, тугу баҕарар үөрүйэххитин дэһэр уонна өйдөөх үчүгэй буолан улаатыҥ, үөрэниҥ, өссө үөрэниҥ диэн мин этэбин. Уонна туохха Эбээҕиттэн иһиттигит үөрэниҥ, өссө үөрэниҥ диэтэ, үөрэхтээх киһи барыны бары сатыыр, тугу барыр булар. Онон дьэ үөрэҕи кытаатыҥ диэн кэс тылын этэр. Чэ, ханнык баҕара туолуохсул, төрөппүттэригинэн түрүтэн ырыатайынан да хайгары. Бастакы остуол төрөппүттэрин аһаа активнайдар. Остуолбутугар дьоннорунньаналар чөкөтүппүччэ биир бирииһин остуолугар чыйдьаханы өс хоһоон салгыта биир мэник сүтэрбитин биир мэник сүтэрбитин Иккис мэник биир мэник сүтэрбит иккис мэник туох биир мэник сүтэрбитин Хэттөйдө икки мэник Во, сүүс киһи булбат. Егор Николаевич, похлопаем. Кэлсэ, туохпутугар киирэн эрэрбит. Виссарионун ана дьэ гостолга береххайын. Виссарион түжеттиммен тетяға уступигин. Екатерина, эмиэ барбыта да? Биллэн турар, эһигини иитэн үөрэтэн таһаарбыт учууталларбытыгар, үтүө ааттарыттан барҕа махтал тылбытын эрэ тылларбытын эрэ этиэхпитин сөп. Онон эһиги олоххут билигин кэскилгит диэн, онон үөрэххэ кыһатыгар киирэ сатыаххыт диэн биһиги төрөппүттэрэ эрэлбит улахан буоллаҕа дии. Онон туох элбээтиэхпитий, оттон киһи барыта истэ буоллаах. Манна бар тусаҕу эттэххин, Сирбайын араһа кистэммит, Кэппэтэ, кэппэтэ мин дойдум, Кэппэтэ мин дойдум, мин сирим. Тус тустаххайа үрдүгэр тахсар дойдум. Дима! Оҕолор киирэн олоруоххайыгы? Лидия Николаевна. Улаатынныман Онно баҕарабын эһиэхэ бары үөрэх киһи буоларгытыгар уонна саамах доруобуйалары. Заявка киирдэ Настя Павловна музыкальнай биэрэн маава тылла биэрин көрдөһөр Виктория Ивановна атын биэриэххэйин. Күндү Васильевич уонна учууталлар, оҕолор бары көтөн эһигини барыгытын бу учууталлары бу эмиэ биир улахан үлэҕэ түмүктэммитинэн эҕэрдэлиибин көҥүллэр. Өссө даҕаны үлэлии турарыгар халаабытынан кэм эбэлэхпитин тутан. Балта Настя. Кэрэ кыыс барахсан көһүтэр, Тус хоту тус хоту мин дойдум, Тус хоту тус хоту мин дьолум, Мин дьолум тапталым кулата, Мин дьолум тапталым үөрүүтэ, Мин дьолум тапталым Сотору сотору кэһэттэрбин, Сотору сотору. Оҕолорго анаан тыл эппэккэ барбатахпына сатаммат диэн Анастасия Егоровна заявкатын олоҕбутугар түөрэн аҕалламын Анастасия Егоровна атылыыр хайын. Кылааһыттарбытынан ититик истиҥник эҕэрдэлиир уонна бэйэҕит сыалбытын-сорукпутун ситиһэн үчүгэй үлэһит дьон буоллуҥар диэн кини миигин эбэһээт этэн тириэрдэн кэлээр оҕолорбор диэн көрдөспүтэ. Онон дьэ онно олоробут уонна билиэтэргэ дылы төрөөбүт дойду наһаа күндү, онон дойдубутун хаһан баара чугастык үчүгэйдик санааҕытыттан үөрэхтиир төннөн кэлиэхпит буоллаа дии. Отуона Николай Николаевич эһэни куруутун саныыр, оҕолорум хайдах сылдьаллара буолла, элбэх былааннардаах диэбит, онтубутун ситэри толорботубут диэн наһаа туохтуур. Миэхэ наар кэпсээн тахсааччы биһи былааннаах диэбит, Оҕоҕун туһу түспэтиннэ наһаа хомойор. Сол гынан баран сиэтитин хаалар, өссө түҥҥэ эһиэхэ баҕарабын Федоровтар ааттарыттан үөрэхтээх дьон буолуҥ, үлэһит дьон буолуҥ. Саамай главное, мин ити дьоксугэтиэм, мин бары бары көрө сылдьабын. Оҕолор наһаа аргыгаллараллар, көрдөһөрүм диэн оҕолор бука баһаалыста үөрэххэ киирбэтэххитинэ, муна тэнэ сылдьыбакка Александр Николаевич эппитин курдук, бэйэҕит төрөөбүт дойдуга кэлэҥҥит манна күүс-көмө буолуҥ. Кинилэр эһиэхэ хаһан даҕаны атахтыахтара суоҕа мэлдьи илиилэрин уунуохтара дии саныыбын. Онон Дьокуускайга баһаалыста тиийэн куоракка тиийэҥҥит наһаа үчүгэйдик сылдьаҥҥыт, бука бары үөрэххэ туттарсын оттон киһи эрэ барыта киирбэт, кырдьык билэтэллэрэ дылы дойдутугар төннөн кэлин диэн көрдөһүөм этэ. Уонна Ньукулай Николаевич оттон коллегаларын барыларын эҕэрдэлиир бу 95 үөрэх үөрэх сылыгар саҥа олох, саҥа оскуола, саҥа программаҕа киирэҥҥит ситиһиилээхтик үлэлиэххитин өссө төгүл элбэх ситиһиилэри коллегаларгар баҕарар. Ону бэйэлэриттэн көрдөһүөҕүм уонна Николай Николаевичка этиэҕим эһиги оҕолоруҥ эйиэхэ маннык гына уһулаатылар диэн. Онон оҕолор улаан. Дьэ оҕолор Николай Николаевичканан ырыалыы. Учууталгыт ити ыраахпайыттан Дьокуускай куораттан эһиэхэ эҕэрдэ алгыс тылларын анаан эппит дьон оҕолор. Манна эрэ ханна да буолбата Манна эрэ ханна да буолбата Манна эрэ ханна да буолбата Дьэ бары мустуучча, түмсүүччэ биир таабырына таайыаххайыҥары. Муҥура суох бороҥ биэ оҕотуттан аһаан улаатар үһү. Бу Тоня Антонова тэҥнээн вообще булбат. Тоня Антонова, папа, өрүс, өрүс үрэхтэн аһыыры этэллэр. Дьэ, оҕолору көрүөхпүтүн баҕар манан түмүктүүбүт да. Түмүк тылыттан дьэ оҕолоругар кэлсэлэр эҕэрдэ тылын этэрин. Галина Николаевнаттан. Дьэ бүгүн баҕа санаалар бары билиннилэр быһыылаах. Мин эһиэхэ барытыгар биир эрэ санааны этэбин. Ордук уолаттарга Дьэ, аргы диэни отой хайыһан көрбөккө, илэ өйгүтүнэн олох олордоххутунан тугу барытын кыайыаххыт. Барытыт бу үөрэммэххит даҕаны, үөрэммэтэххит иһин үчүгэй үлэһит дьон буолуоххут. Эһиги кэнчээри ыччаттаргыт даҕаны доруобай, үчүгэй дьон буолуохтара. Онон эһиги дьэ ити аһы улаханнык батыһымаҥ. Көннөрү Көрөн эрэ кэбиһэр буолуҥ уонна бары дьоллоох буолуҥ. Бу уһун уонна бу, бу көҥүлгэ тахсыбыт бу бастаан бэйэҕит бу олохпутун бастакы күнтэн үчүгэйдик саҕалаан бу үөрэххитигэр, баҕалаах үөрэххитигэр баран туттарсан дьон буоларгытыгар баҕарабыт. Дьэ онон күндү оҕолорбут, биһиги уон эппит этиибитин бары эппитигэр хаанытыгар иҥэрэн, дьоллоох буолун, баҕа санааларгыт туоллуннар. Бүтэһигэр этэбин, өйүҥүттэн тоҕус аҥаар чаастан сарсыарда нуучча тылыгар уонна саха тылыгар консультациялар аҕаланаллар. Эбиэт кэнниттэн икки чаастан математикаҕа, химияҕа, биологияҕа консультациялар саҕаланаллар. Ити сарсыардаттыгар группаннан бары үөрэнэргит иһин нуучча тыла уонна саха тыла эбиэт кэнниттэн биирдиилээн бараҕыт. Чэ, көрсүөххэ дылы, өйүүҥҥэ дылы. Оҕолор төрөппүттэрэ үҥкүүлүү төрөппүттэрэ тылланы остуолбутун хомуйабыт.